Repeat. Narinig nyo? Hello, Boss Norlam. Hello po. Tagasan po kayo? Bataan po. Bataan. Hello, Kenji. Walang pasok. Attendance lang kanina. Hi, ID number. Tas class picture. Hi, ID number, shall we? Hello po, Kenji. Si Gab pala to, gagi. Hindi kita nakilala. Hello, John Ray. Basta 1K, magpa-face reveal daw siya. Ikaw pala yan. Kamusta po pagbibigaw? Mahirap. Ang hirap na makakota. Hello, fingerprint. Shall we, guys? Super hirap. Hirap na. Mahirap kumota. Yaz. Hi, ID number. Bilis na, 1K. Magpa-face reveal siya. Sashawi niya kayong lahat. Hello, Lucifer. Nakasahod mo dito? Hindi. Matagal na ako dito. Last year pa. Hello, Noinks. Hello, Boss Dragon. Hello, Kush. Mark Flang. Shall we? Hello, Dominus. Attendance kayo tayo Friday? Ano last mong kota, Elan? Ha? Friday attendance. I don't know. Last kota ko, 20. Tagasan po kayo? Bataan po. Bataan. Hello, Kenji. Walang pasok. Attendance lang kanina. Hi, ID number. Tas class picture. Hi, ID number, shall we? Hello po, Kenji. Si Gab pala to, gagi. Hindi kita nakilala. Hello, John Ray. Basta 1K, magpa-face reveal daw siya. Ikaw pala yan. Kamusta po pagbibigaw? Mahirap. Ang hirap na makakota. Hello, fingerprint. Shall we, guys? Super hirap. Hirap na. Mahirap kumota. Yaz. Hi, ID number. Bilis na, 1K. Magpa-face reveal siya. Sashawi niya kayong lahat. Hello, Lucifer. Nakasahod mo dito? Hindi. Matagal na ako dito. Last year pa. Hello, Noinks. Hello, Boss Dragon. Hello, Kush. Mark Flang. Shall we? Hello, Dominus. Attendance kayo tayo Friday? Ano last mong kota, Elan? Ha? Friday attendance. I don't know. Last kota ko, 20.